dengan tambahnya Vlahovic scam kita. Hai guys. So macam biasalah kan, dah lama aku tak jumpa korang kan. Sebab apa? Sebab aku baru-baru ni terkonor COVID. Terkonor, tewas kan. Macam aku post dalam aku punya community. Terima kasih lah siapa yang ucapkan aku semoga cepat sembuh apa semua kan. So sekarang aku dah sembuh, alhamdulillah. Aku pun dah free sikit, so aku buat video pasal apa lagi guys, transfer window kita. So aku akan cerita full lah pasal transfer window kita kali ni kan, untuk Januari ni. Alright tak alright kan, ada yang okey, ada yang memang sedih, ada yang koyak rabak bye kan. So kalau korang semua nak tahu apa yang aku nak cerita ni, macam biasa lah, make sure korang nak sampai habis. Okay, so first kali untuk transfer window kita time Januari ni, korang pun dah tahu, aku rasa korang memang semua dah tahu siapa yang keluar, siapa yang masuk. Cuma aku akan komen lah pasal pendapat aku tentang setiap transfer tu, alright tak alright, and betul ke kita buat benda tu sebenarnya kan. First kali kita start dengan transfer out lah, player-player yang keluar dari Arsenal kan. So ada beberapa player, ramai jugalah kan, bukan beberapa sangat lah, ada 6 main player yang keluar dari Arsenal. Yang aku cerita pasal loan dululah. Yang pertama, Ainsley Maitland-Niles, dia diloankan ke Roma under Jose Mourinho. Dapat bos baru lah, tapi loan out sahaja, tak ada buyout clause, tak ada option to buy, tak ada obligation to buy kan. So kat situ aku lega, sebab Ainsley Maitland-Niles ni macam korang tahulah, potensi dia besar guys, potensi dia tinggi, dia memang boleh main, cuma kena ada suntikan sikit lah kan. Macam bagi aku, dia masuk under Mourinho ni, mungkin dia dapat game time ke apa semua, so dia boleh perform dekat liga sana, so bagus lah. Cuma kita kekurangan backup dekat midfield lah, backup midfield dan backup right back, sebab dia pun macam kita tahu boleh main right back kan. So kita dah kekurangan satu option kat situ. Tapi overall okey lah, sebab next season dia akan masuk balik dalam squad kita. Next player yang kita loan out ialah Balogun. Balogun ni macam kita tahu striker yang banyak potensi. Kita pun tahu dia boleh buat apa. Loan out ke Middlesbrough, bagi aku itu satu decision yang bagus lah, sebab dia perlukan game time. Dekat Arsenal kau tahulah, dia memang tak dapat lah game time. Dia ada Lacazette, dia ada Nketiah lagi nak beratur, nak main kan. Martinelli pun boleh jadi option untuk main up top. So Balogun keluar, dapatkan pengalaman, okey, dapat game time. Bagi aku right decision lah dari Arteta and Edu kan. So last player yang keluar on loan, Pablo Mari. Dia pergi ke Udinese. Bagi aku Pablo Mari ni pun aku risau juga, sebab kita tak ada pengganti dekat left centre back bila Pablo Mari keluar kan. Tapi aku teringat balik, Keretini pun boleh main kat tempat Gabriel. Kalau Gabriel tak ada, and Holding pun boleh main kat tempat Gabriel kan. Memanglah tak seperti Gabriel, tapi untuk Pablo Mari keluar ke Udinese tu, aku rasa tak bagi banyak impact lah untuk skuad Arsenal yang sekarang ni kan. So itu 3 player yang keluar pergi on loan kan. Tapi ada juga player yang tinggalkan kita secara permanent. Yang pertama, Callum Chambers. Chambers ni transfer yang aku tak expect lah, sebab tak ada rumours, tak ada apa kan. Tahu-tahu Aston Villa dah cekup, tahu-tahu Aston Villa dah beli Chambers ni kan. Yang ini aku risau. Pasal apa? Sebab backup kita lepas Tomiyasu ni yang memang elok sikit lah kan. Chambers orang kan. Untuk Cedric aku risau. So bila Chambers ni confirm pergi ke Aston Villa, aku dah risau lah kan. Backup right back kita siapa kan? Cedric lah cerita dia. So kita kena layan je lah backup right back kita Cedric untuk main baki 17 game ni. Tapi aku baru teringat, Arteta suka turunkan Ben White untuk main right back. Bila Ben White main right back, kita punya centre back tak solid sangat lah, sebab Holding masuk ganti Ben White. Tapi untuk dia support tempat Tomiyasu tu better lah dari Cedric Soares. Fee dia pergi ke Aston Villa tu aku tak pasti, tapi dengar-dengar sikit je lah, sebab Chambers punya kontrak akan habis hujung season ni. So untuk dia keluar, kita pun dapat duit sikit, okey lah kan. Tapi cuma aku risau dekat part squad depth lah kan. Tomiyasu pun aku tak nampak dia dekat video-video training kat Dubai ni. Aku dah risau guys. Kau layan lah Cedric Soares kan. Itu player out yang pertama, secara permanent lah. Yang kedua, Kolasinac tak ada masalah, memang a good deal lah kan. Kita dapat keluarkan Kolasinac, kita pun dah tak pakai Kolasinac lah sekarang. Bagi aku dia more tu beban lah kan, more to liability untuk kita. Tapi aku tak sangka lah Kolasinac ni jasa dia kat Arsenal pun banyak. Awal-awal season dulu dia dekat Arsenal, dia gempak. Padu. Aku tak tahu apa jadi kat dia, tak tahu buat apa kat left back tu kan. Dia jadi macam bilang punca. Gaji dia pun tinggi, so untuk dia pergi secara permanent, a good move lah untuk Arsenal kan. So next, player yang tinggalkan Arsenal, yang semua sedih kan, tapi ada yang happy juga. Siapa? Pierre-Emerick Aubameyang.
kan. Ini bercampur bau lah untuk Auba pergi ke Barcelona ni kan. Keluar dari Arsenal bercampur bau lah bagi aku. Sebab apa? Sebab dia kapten kita, dia dah banyak jasa kita. Cara dia keluar pula aduh tak sedap kan. Dia ada buat hal dengan Arteta, dia kena treatment yang sama macam mana Arteta layan Ozil. Tapi banyaklah dengar cerita kan yang sebenarnya Aubameyang dia banyak dah lama buat hal, dah lama buat hal masalah disiplin. So Arteta cakap, kau tak nak dengar cakap aku, kau kapten ke tak kapten ke, aku buang kau. Aku kisah apa. Benda tu bagi banyak pendapat lah kan. Ada orang cakap bagus lah sebab Arteta tunjukkan dia punya authority dalam tim tu. Dalam dressing room ni dia pegang. Kau kapten ke tak kapten ke, kau buat hal, kau ciao. Tapi aku tak sangka lah yang Aubameyang ni dia dah kat penghujung karier dia. Dengan kita penghujung game dia main, banyak juga masalah dia buat. Banyak juga orang maki dia kan. So aku dah nampak perpindahan dia ke Barcelona ni satu benda yang bagus lah, satu benda yang baik untuk kita, daripada kita simpan dia duduk kat tepi tak main langsung dengan gaji mahal gila kan. So dia pergi ke Barcelona, gaji dia pun kita tak bayar lah. Tapi ini pun ada satu isu juga. Ada dengar-dengar report yang mengatakan kita bayar Aubameyang untuk dia pergi Barcelona. Ada juga yang mengatakan Aubameyang dengan Arsenal dia tamatkan free contract lah. Dia tamatkan kontrak and then dia pergi Barcelona. Macam style Syamil Safari lah kan. Dia tamatkan kontrak sendiri dulu, dia keluar. Tapi untuk Aubameyang, kat sini aku ambil kesempatan ni, kita jangan lupa jasa Aubameyang ni. Bagi aku banyak lah untuk kita. Dia bawa kita time kita punya era kebaraian lah. Era kebaraian bawa kita keluar. Sekurang-kurangnya dia ada jasa dia kan. Contohnya dia bagi kita 2 trofi, Community Shield dengan FA Cup. Bagi aku trofi lah kan. And then dalam 163 game dia berjaya score and assist sebanyak 113. Bagi aku satu player hebat lah untuk player di hujung karier. So Aubameyang, thank you. Aku akan rindu kau kan, kau. Aku pun akan rindu untuk makin kau sebab kau tak perform dalam game kan. So itulah ceritanya player-player yang transfer out. Untuk player transfer in ni sekejap je aku cerita. Sebab apa? 2 orang je yang masuk. Yang pertama Matt Turner, goalkeeper dari USA, main dengan tim New England Revolution, main dekat Liga USA lah. Untuk performance dia aku tak tahu, tapi apa yang aku nampak, apa yang aku tengok daripada YouTube, dia shot stopper lah. Untuk kaki dekat bola tu aku tak tahu dia boleh main ke tak. Dia boleh ke tak main dengan gameplay kita. Tapi macam kita tahu Arteta mesti nakkan goalkeeper yang boleh main lah. Yang boleh pass the ball, yang ada ball control kan. So aku rasa Matt Turner ni pun ada kebolehan tu. So itu yang pertama. So player yang kedua yang akan masuk Arsenal, Austin Trusty dari Colorado Rapids. Player yang main position centre back. Aku tak tahu kenapa dia beli lagi centre back. Tapi bila aku tengok video dia, dia memang player yang tinggi and di kaki kiri. So position yang dia akan main ialah position di tempat Gabriel lah. So bagi aku ini pembelian untuk squad depth kita lah, untuk backup Gabriel in case Gabriel injured ke apalah, untuk rotation. Tapi kita tak dapat dia untuk Januari ni. So season depan baru dia join kita lah. So ibarat macam kita ada seorang je lah goalkeeper yang masuk, yang baru kan. So rumusan kat sini, kita tak ada player yang masuk untuk Januari ni kan. Player yang boleh bantu kita tak ada. So untuk harapan kita tambah seorang 2 player kat tempat yang crucial, contohnya striker dengan midfield yang memang kita tahu crucial untuk tolong kita dapatkan top 4 ni, tak tercapai guys. So kita kena hadap lah player mana yang ada ni untuk baki 17 game lagi. Memang risau, memang merisaukan guys kan. Tapi aku fikir balik kan, cari benda positif lah, cuba cari benda positif. Kita tak panik buy. Kita tak panik buy, kita tak gelabah nak beli player. Sebab bagi aku, daripada kita salah beli player dengan harga yang mahal, dengan kita tak beli player langsung and kita go all out dekat sama, option yang kedua tu lagi bagus. First 11 yang kita ada sekarang ni bukan tak boleh main, boleh main, solid. Cuma kita tak ada backup dia. So orang boleh cakap one injury from disaster lah. Memang betul pun. Tapi aku nampak sini Edu dengan Arteta sanggup ambil risiko tu untuk sama nanti. Untuk season depan kita check out striker, midfield, baru-baru. Kita pun boleh spend banyak guys. So kat sini aku tunjuk perbezaan gaji tu dari zaman Arsene Wenger dulu sampai lah Arteta. Kita tengok kat zaman Arteta dululah, 2019-2020 kita punya gaji dalam lingkungan 119 juta satu season. Next season itu dia naik 157 juta. Dua-dua season ni, dua-dua kita dapat nombor 8. Tapi kita punya gaji meningkat kau-kau. So untuk season ni 2021-2022 kita sekarang berada di 87.2 million. Ibarat separuh kita potong lepas ketiadaan Auba ni lah, potong separuh dari kita punya spending dekat gaji. So apa indication dia
Apa maksud dia? So maksud dia kat sama ni kita shopping kau-kau lah guys. Memang kita kau-kau lah shopping. Cuma risiko dekat sini. Satu tu yang macam aku cakap tadi lah. Satu, injury from disaster. Seorang je injured, Lacazette injured ke, Odegaard injured ke, memang masak kita. So inilah risiko yang Edu dengan Arteta ambil. Kalau menjadi, memang mantap kan. Tapi kalau tak menjadi, diorang memang kena bertanggungjawab lah kalau kita punya gamble ni tak menjadi. Sebenarnya bahaya untuk transfer window ni kalau kita nak shopping player dengan bajetnya tak banyak, dengan tambahnya Vlahovic scam kita kan, dengan Isak tu mahal nak mampus. Aku mengharapkan gamble yang Edu dengan Arteta ambil ni menjadi lah. Kita ada satu tournament je guys kan, 17 game ni kita ada ni. So aku rasa kita boleh kan. So itu saja dari aku. Jangan lupa like, subscribe, and kita jumpa lagi di next video. Okay.